You. Is it you? Who does this? What's going on? I was trying to like. No, I was unable to trace you. It's like you've been transformed. What's happening? I see. This is not the. I missed you. Miss you too. You know what? Last time we come on and go with the Sachucha. Basino, Nabino, magazine. But we never just put with it. And then, buddy, yes. Detta bila jago na bezuri wewe usimwone kako sija tani kwa maana mazua diamond mimi nakudipika kwa bei Portugal so sina kuone wewe jago but do you know kuti as you are talking do yokera kuije noko kwako jo wewe kukira kwakuja imagine the other day I went ndapitira zanga of course I wanted to meet a friend yes ndafika umene kuja basiru the so called shibuta meno nenayo imagine kundigira mabere like seriously that's gender based violence. Oh, like, is this simple? Don't get another one on my place. Get another one on my place. Then I think I'm gonna get like that one? Oh, she's no whiskey. The former I would do Guru. Yeah, you would see a base. That was Uncle Joe. That was only a good in your Shiburo. Right now, I'm going to the police because I wanted to get his number. I don't have his number. Yes. That was Uncle Joe. We know about it. But Janessa, I don't know how many Funa, I am a dad. Yes. Uncle Danu. We know exactly. But you had Mabanga one. They want to number. I should they find I be phone. Otherwise, I'm going to police. Oh, all right. Now, you know what? You mean only gender-based violence? Because in Ghana, Africa, without your consent, it means I would think I'm but I can help. What I'm going to do is very simple. You know, we're connected. You know what I'm saying? Yeah. So I'm going to do something. Yeah. What I'm going to do is very simple. I'm going to approach a certain friend of mine who is a lawyer at Tandize. You need to be safe. Hey, let's just go to the places. Oh my God, that is the end of when. Dale, what you are? What two? You got my voice. Dale, Chinyamata, kodi mukudziwa kuti mutakhala osimira panoka mutapfunzira ntchito zamanja ku The Northern Hospitality. Indetu, The Northern Hospitality ndi akaswiri amene amaphunzitsa ntchito zamanja monga ngati tailoring and fashion designing, administrative studies, ICT, electrical installation, welding and fabrication, komanso hotel and catering management. Maphunzirowa mumaphunzira kwa miyezi yokwana 6, miyezi iwiri mkalasi ndipo miyezi 4 mumakhala mutatumizidwa kuma attachments amene skuluyi imakupezera niyoka. The Northern Hospitality ili mu mzinda wa Nzuzu moyang'anizana ndi Grand Palace Hotel pamene panali Dream Private Secondary School kale. Tayimbani foni pa 0885-234-259. The Northern Hospitality. Hospitality redefined.
wantali choncho woyera kakope koma mutu sukuzira simamone ndano mnomule mpambire singa bakhala bize kumaona anthu odi ya ndi maisa inu mmagwira apapo sono amabwera apatu pazinyalala amabwera anthu ambiri apa singa bakhala bize basi kumaona za munthu mozi timapanga zinthu ambiri musiwa mama arasta ino ine ndimakukhulupirirani kuti inu ndiye mutiuza zeni kuti khulupirira kuli choncho koma inde chabwino koma nkhani ndoti ife timakhala bize apo kusitinga makhala bize kumayang'ana kuti kwabwera kuti munenaso zoti bize koma mukundithandiza ine koma mukundidziwa ine ine ndavutika ndakhala ndikufunafuna ndayenda miyendo yanga ikupweteka koma kayankhidwe aka mukundidziwa ine tusifiyata ndiyankheni bwinobwino otherwise musafike pamene ari bize musafike mpaka mumugwira ine ndimakhala bize ni ntchito oudzika kuti ni mwana woti mutu unazungulira tikumfuna tipite naye kunyumba koma mayankhidwe anu so ogwirika musatengereza amayi ndakhala ndikukuza nunena kuti anthu enawo atithandiza bwanji tifuna munthu mwana wathu ndamene wapenga kayankhidwe tifuna koma inuyo muzineza mtima pena pakese anthu osoma ngwayankha mwahadi nanga malasingala amene achakana kupangani china chake mukanatani kaya simukupanga bwino kuti mayi wanu ineyo ndikusiyani momo ndikuthamangira ndikatsegule klabu nthawi yatani ine ndikadye inuyo mupanga zozithandiza kunyumba ineyo ndithamangire ndikatsegule klabu chabwino okay usakamba zote kabla tikabwera kuno kuti makhautibwera kwa magayi zoti wadalira kuti atigwirira ntchito basi magona ziyo kumapubwera kuti zakali zakupwetekani naso okay kuitana kuisa ikomaso umona kula bwino kuti mzatigwere kuti mwazapweteka position okay, yeah, kandika nyamata ndaenda bwino timu ile kuti abo timu ine ndikuti apa ili kali town nanga sino tumasindana ma shift field right ba shift acha masana field yaka mbona ba shift yaka nsuko no nditi zindu nofuna nanga asidala usama bidose kumkhondo ya ndayimo yana akati wona zikhala kwa mbewu chiri mugwira ba shift all right in short ndaenda bwino okay guys background the one of the ground I think I think politics wise background batalera ndenda ni maganizo enakandiuza kuti panga isindindale zofika timing anandiuza nadelera koma ndaonadi kuti no something has to be done guys ndikwenena kuti naneso ndilimbe ndauzidwa choncho mundale mundauzidwa kuti sumangolowa chisama wayo ntombo ukhwime basi ntombo kwena ukhwima akuluakulu zikone kuti anzanga mitengo ikwathandiza chiko ndikuona kuti resi ikuona kuti kupita ku resi ndimotha mwafira ndakhakuti no china chake chikuchitika ndiye wina wake ndandipangatipi kuti phanga pakufunika kena kake timitengo ndiri naganiza naja mutu ndati no mafano nanga tatiza ndokweyachi ilo tamsai mafano ndokweyachi chifukwa ine kuti ndambe kutama kunopita kumeko mwakasaka mitengo tukune nayi mapito ake pena pake sizingakhale bwino ndikapeza ndikoma ndi anthu mene kuti akwena ake kuti mwana mwakutiko pezoti compromised napeza kwakuti mkaona kuti zikwaendera monta alisizina yapeza amakatafuna mitengo pepo guys do you think you can help moving forward kuti ineso nane zindendere titapeza akulu ena kuti tuthandize ndi mina kundichekera balilime pamwena kumatha kulankhula bwino kwambiri akoti sizosekisa nkhani yabwino sizosekisa ayi seko sinkhani imene ni nkhani yabwino eti abo sipalibe chofuta ya all right
ife ndizimene timata pali fana wina wake mtauni mumu amata uyoyo anasanzika kwawo ndipo kwawo ndotino anthu akosa amasewera ulokumena machoka anthu ambirimbiri otino anthu amene tibaona tino awanda ndotino iyi ndi apamwambacha amapita kutiko. So in other words mundithandiza ntchito iyitika. Unamvapo za lilime la mkango ukamati unamvapo utazia ukamati please respect me please usavanga zibana wasana kwa mwana ni makapena so usavanga zibana aonapo olemekezeka yes amulisene anyuma ayo olemekezeka nyuma ayo yes go ahead unamvapo za lilime la mkango oyi navapo yentena yake utemera yenu wapo tata kuti kumalankhula mwakhanga kubangula ngati mkango njali njali chimuja usa ambilo nche chimuja tufuna simezozo akakuti atusa zimenezozo asibusa mama temena lilime la mkango inu sona bunguzo kuti mkango yankhula chakuti chizikhala chiticho azima ose ajamena amakwenda nimba amena maenda mbali mwana wacha azingojenjemerawo katsiriyese zimene zizimachitika. Let's track a deal. Yes. Let's track a deal. Ndipo imeneyo ndiyo lankhula ndifuna ina yokuti aziwopa yamantha kufika pamalo fansi zino ndo afika munthu wanu ndi mkango kayo usukaya ndi mwemwe mkango kaya kodi mkango ukamati no munthu somokani manda. Guys, let's move on. Nditi bange modani tipande kufuna izi zichitika as soon as possible. Yeah, sizonongonezana zoti choyamba pafunika ndalama chifukwa panopa sitifuna siweso madiro soti kapena kuti ni ayi tipasire tikufuna cash hadi cash zingati mungagati zingati mwengone imanongonezana yu mugezi mufuna mundika soche is bas ndakuvesesa no big deals as long as mugwire ntchito yotamandika yo mene ndikufuna ineyo usikandaula ndakaduma kuzani kuti muje ndani bwino ine ndinyomayo ndakaduma kuti muje ndani bwino ndakaduma kumandina muje ndani bwino yes mumbuyo mwandikwira ntchito zabwino munakampanga mano handi adaja munakita ntchito bwino ndani yake mwandiperekeza kujaku security ndalipo aba basi mugogeshora tamandika muje bwino musada ndauli ifeyo matiziwa ndi bange ndikuvungiratu ndikangoti nakutoka panopo kufungira kuti kuma phone number big deal saluti makhwaba kama aya ndikuvungira kuti mafoni maono ndikachoka pano ntchito yopambana inuma swaso lastly keep it a secret. Papache. Big man. Papache. Ndakangomvera pena pake imene iyi. Muli mad. Sino kadi mafano oti ndingapa ngati town muli. So ngati town iyi omangira tifeo. Ifeo. Badota kala mama do kwani ndifeo. Jemba. Ngusabizuzu boy. Angatife. Ndikangochoka pano ndandura. Ukufungira ndengera. Papache. Ine ni nyuma. Osa ndaula. Ndatibuja. Numa yo. Papache. Buja ja. Tija bwino. Sangu zake ziti. Somo mwezi. Sangu zake mwezi. Salud. Papache. Achinyamata, kodi mukudziwa kuti mutakhala osimira panoka mutapfunzira ntchito zamanja ku The Northern Hospitality. Indetu, The Northern Hospitality ndakaswiri amene amaphunzitsa ntchito zamanja monga ngati tailoring and fashion designing, administrative studies, ICT, electrical installation, welding and fabrication, komanso hotel and catering management. Maphunzirowa mumaphunzira kwa miyezi yokwana 6, miyezi iwiri mkalasi ndipo miyezi 4 mumakhala mutatumizidwa kuma attachments amene skuluyi imakupezerani yokha. The Northern Hospitality ili mu mzinda wa Mzuzu moyang'anizana ndi Grand Palace Hotel pamene panali Dream Private Secondary School kale. Tayimbani foni pa 0885-234-259. The Northern Hospitality redefined. That's on point, man. Uncle. Yes. What? Yo, what's up, my nigga? You good?
Yeah, we are trying to check up on our friend, Dave. Yeah, Dave. So we just started with him at the Zodi. I buy and Java. Someone with the Dave also. That's what I'm talking. Yeah, we heard Komano, it was a fellow nigga that Canada. We thought like we should check up on our fellow nigga. It's been a long time, Yeah, that's for real, nigga. It was no nigga, so. Uzona malo yangu ila nigga. Ako. Neme mundu neba no bande nigga so. Sorry, we were just used to, you know what I'm saying? Yeah. Ndakandugulangizani. Many times here. Kunena kuti musamasude yamba sasa ngirimbo nzano waunongeka ende banopa wabangisa unena kuti ndisekepa zonena kuti I'm making loss instead onena kuti I should be fresh something yonena kuti nipanga elevate yenu ona ndobasidwa chinchito kumaseka kumaga mayangana ndali kwendeni uko ndaenda kusakasaka yeuje Komodo anko timangofuna tife basi. Zajamba zojuka kuda sana. If cinema sniffer now, cinema sniffer now. Amabanga ekalo. Tonga. Your actions wira kuonekeratu. Apa teremendu yankwira. Mwita kuonekeratu kunena kuti mabanga so gali zintu. No, but I ain't done nothing. I'm just cool. I was just vibing in a stupid story. Kala na nyama ro dalilika. Uncle. Kusuda. Kumwa monjeza. Sizi kuthandiza. Inu ndamene mwaphunzitsa khalidwe loyipa mwana wanga uje. Mpaka panopa anabenga. Ine ndakhala ndikulangiza nthawi yambiri ndikumakulangiza nakuti musiye nchitidwe. Koma muchita kuoneka ndi malidayi mwabweraso kunoku mukapanga kale. That's why you are even calling me nigga. No, it's just the culture. Sorry for that. Just language. Malawi kuti kwanelise vision ya 2063. Ikufuna chinyamata olimbikira ntchito. Achinyamata odalirika. Makulu anu anakuika ni tertiary educations. Abwino. Kunena kuti azakudalire pamawa azakudyereni. Osati munzatherezo mwe zuchilika ndi Davis. Kumazisa kuna. So mvesa chisoni. Madala. I have a bow. A bow. Let us stop whatever you do. Plug. Turn your heads, please. And focus. We need successful youth. Yeah, it's well understood. No problem. It's cool though. Yeah, Madala. Next time though. Akubasa manina ziona kama tano. Yes. Sabu namba. If you can toti timazivika kwambiri ndekuti tikadi maskando sizabwino. Kwa ndindani. Makandeka. Ndokulipana. Chanjani. So you have an account number? Suppose that this so for Jania, so forth, you know? Otherwise, Usakaweka, Kurukani Moyo Kabena, Bagana, Kukwe, Chipping the Cholibra deck, you believe in a deck, you may go. That is his whole audible, and I have been told, move out, nice. What's that now? I'm gonna do this. Over, even you my wife, never now, never move out. Ngati ufuna kuti ndiutia kosi ndimayi kuti mutuluke kutuze. Inu, ndipanga chani? Nyumba yolipira ndekha, everything paid. And you can do this? Today? I said, unduka situluke. Tuluka aliti kanali popo. If anything, munduze uli zipange mwanji. Wafa, okay. Nditani. I say, Ineo, Zona, Gazuanga of Casasbury. Never going to see you also what you buy. Mukujan, what is saying? When I have services, I make you eat everything, anything that you want.
Hey, Google Kids, I do everything. Maya, Maya, Maya,